Иумӕ ӕвзӕр низы ныхмӕ ахӕм сӕргондимӕ акци ацыд республикон онкологон диспансеры. 150 адӕймаджы райстой Владимир Кулаковы номыл медицинон иртасӕн центры раззагдӕр специалистты ӕххуыс. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Низ афойнадыл раиртасгӕ адӕймагӕн нӕ фӕтасы йе нӕниздзинад, уыимӕ ма фылдӕр хатт хъахъхъӕд ӕрцӕуы йӕ цард. Республикон онкологон диспансеры уыд гом дуӕртты бон. Уӕрӕсейы раззагдӕр специалистты амынддзинӕдтӕм байхъусынмӕ ӕрбацыдысты 150 адӕймаджы. Ахӕм фадат фӕзынд онкологон пациентты ассоциаци «Здравствуй» регионалон хайады хъӕппӕрисӕй. Акцийы фӕрцы фадат уыдзӕн низ рагагъоммӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ афойнадыл рынчынтӕн ӕххуыс бакӕнын. Уымӕй уӕлдай, бирӕ рӕстӕг нӕ бахардзгӕнгӕйӕ, специалисттӕ фӕкӕсдзысты хъӕугӕ дохтыры ссарынмӕ ӕмӕ ӕвӕстиатӕй схос кӕнынмӕ. Челӕхсаты Оксанӕ цалдӕр азы ӕххуыс кӕны, онкологи кӕмӕ ис, уыдонӕн. Йӕхӕдӕг дӕр тох кӕны ӕвзӕр низимӕ. Гом дуӕртты бон у уыцы тохы чысыл уӕлахизтӕй иу, фӕлӕ хуыздӕр уаид низӕй рагацау хи бахизын. Сегодня в рамках нашего проекта «Вместе против рака», который организовало региональное отделение Всероссийской ассоциации онкологических пациентов «Здравствуй», мы проводим День открытых дверей в онкодиспансере города Владикавказ, в котором принимают участие как и специалисты онкодиспансера, так и специалисты из Москвы. Это ведущие специалисты Национального медицинского центра имени Кулакова, онкомаммологи, онкогинекологи. А эти специалисты приехали специально, чтобы провести совместную такую акцию важную, направленную на раннюю профилактику онкологических заболеваний. Владимир Кулаковы номыл медицинон центры хуыздӕр эксперты консультаци райстой канд онкорынчынтӕ нӕ, фӕлӕ ма профилактикон иртӕстытӕ ацӕуын кӕй фӕндыд, уыцы пациенттӕ дӕр. Даем рекомендации, если есть необходимость, мы направляем пациентов к нам в центр или в какие-то ведущие центры нашей страны. Если пациентки хотят лечиться в каких-то центральных учреждениях или у нас конкретно в институте имени Кулакова, то, конечно, мы им предлагаем по квоте лечение у нас в центре. Акци аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм телефонӕй ӕрбадзырдтой 700 адӕймаджы. Се ппӕтӕн консультацимӕ хи ныффыссыны фадат нӕ уыд, уӕлдайдӕр пандемийӕйы тыхст рӕстӕг. Ныр ахсджиаг у ахӕм мадзӕлттӕ арӕхдӕр аразын. Мы понимаем важность данного мероприятия, поэтому системно будем проводить данное мероприятие в республике. По каждой нозологии мы проработаем этот вопрос, и по каждой нозологии будут привлекаться специалисты от ведущих институтов. Безусловно, понимаем важность данного взаимодействия с пациентской организацией, поэтому будем продолжать эту работу. Ныр республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад онкологийы рынчын пациентты ӕппӕтуӕрӕсеон ассоциациимӕ цӕттӕ кӕнынц фидӕны азмӕ мадзӕлттӕ. Январы уыдзӕн «Вместе против рака» акци. Цӕгат Ирыстонмӕ ссӕудзысты ноджы фылдӕр дохтыртӕ. Сӕрды та ацӕудзӕн стыр конференци. Йӕ сӕйраг хӕс – рынчынтӕн сӕ низимӕ тохы баххуыс кӕнын. Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.